Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün sizler için ne yapacağım, ne tasarlayacağım onu anlatayım. Normalde kışın mekanlara gittiğinizde masaların ortasında bir alev olur, gazlı ve üzerinde taş vardır ve taşlardan ateş, alev oluşur gazla. Bunu ister LPG ile ister doğal gazla yapıyorsunuz. O masalardan kendime şu anda yapmayı hedefliyorum. Gerekli malzemeleri aldık. Burada Fürtafel diyorlar. Bakalım nasıl olacak, nasıl yapacağız? Şimdi ben size malzemeleri tanıtayım. Şunlar bizim taşlarımız. Yaptıktan sonra içine bunları boşaltacağız. Ateşe dayanıklı taşlar. Ve şu şekilde arkadaşlar bir mangal aldım. Normalde bunun mekanizmasını yapmak, iç alanını yapmak biraz pahalıya patlıyor. Daha doğrusu hazır almak pahalıya patlıyor. Bunun da markası arkadaşlar şu şekilde. Bunun özelliği, şu ızgara telini çıkartayım. Normalde ateşi koymanız için bir haznesi var ve bu da yanında delikler var, görüyorsunuz. İçine yerleştiriyorsunuz ve alev orta kısmı ısıttığı için diğer kısmı ısıtmıyor ve buralardan da alev alma şansı var. Ben bunu bu şekilde aldım. Aldığım parçayı da içine yerleştireceğim. Şöyle bir delik açtım. Bunu da size göstereyim. Şu şekilde. Bu kenardaki delikleri de kullanmış olacağız. Bu deliği de ben birazcık genişlettim arkadaşlar. Diğerlerine göre. Bakın. Göreceksiniz. Onu da genişlettim. Amacımız ne şimdi? Ben size malzemeleri de hemen şöyle tanıtayım. Şu görmüş olduğunuz içinde ufak ufak delikler var. Ve ondan sonra normal gaz ayar sistemi ve çakmak. Ondan sonra LPG ayarımız ve gaz hortumumuz. Ve bir de şurada tam orta kısma giden, yani şöyle ben size bunu hemen açayım. Evet, bu ayar mekanizması ve gaz sistemi arkadaşlar. Şu kısım ayarlıyorsunuz ve diğer kısımlardan gazın girişi ve çıkışı var arkadaşlar. Amacımız bunu şu şekilde arkadaşlar, deliğin orta kısmından şöyle geçirip gördüğünüz gibi buraya montajlamak ve montajladıktan sonra şuradaki delikten bunu çıkartıp bunu da orta kısmı şöyle güzelce oturtup içine taşı koyup buradan da gaz ayarını yapıp bu ateşli masa, ateşli ocak ısıtan bir olay. Burada çok pahalı. Hazır halde almaya kalkarsanız ortalama 750 550 küçük olanları. Onlar da hani hazır gene yapılıyor. Yapanlar onu 500'e satıyor. Normal fabrikasyon imalatı olanlar daha pahalı. Aparatları ben uygun fiyata aldım. Şu anda rakam aklımda değil, 49 euroydu ya, 49-59 euro civarında. Mandalı da yanlış hatırlamıyorsam 14.90 civarında bir rakam aldım, 14.90. Şimdi montajına bir başlayalım. Ondan sonra da Hollanda'da, yurt dışında
su yatağı veya ateşli ocak veya ateşli masa, janjanlı masa nasıl yapılıyor, nasıl yapıldı hep birlikte görelim. Bu arada arkadaşlar şu altta bir yerlerde beğen butonu veya abone ol butonu çıkıyor. Bunu da sakın unutmayın. Abone olursanız, like atarsanız, yorum yaparsanız sevinirim. Şimdi hemen başlayalım. Şimdi yuvarlak kısım olan, içerisindeki gazı yayan ve ateşten sonra, yani ateşle beraber alevi yayan o yuvarlak kısmı biraz yukarıya çıkartmanız lazım ki aşağıya tam o yuvarlak kısmı arkadaşlar, gazın ve alevin çıktığı yeri biraz yukarıya almanız lazım ki alev tam anlamıyla aşağı doğru temas değil, daha çok üstte seviyede olması için bunu yapmanız lazım. Bunun için de şöyle bir demir profilimiz var arkadaşlar. Bu demir profili ben keseceğim. Ve kestikten sonra da bunun mesafesini kullanarak biraz daha yükseltmiş olacağız. Şimdi gelin kesmeye başlayalım. Evet arkadaşlar, kesimleri bitirdik. Şimdi sıra gelsin diğer montaja. Evet arkadaşlar, yağmur başladı. Evet arkadaşlar, elimizde 3 parça hazır. Hepsini kestik. Ortasında delikleri var ve yükseltmek için parçalarımızı hazırlamış olduk. Şimdi sıra yükseltmekte. Hemen şöyle size göstereyim. Bakın 3 tane profili oraya sabitledim. Nasıl sabitledim derseniz perçinledim. Perçinlemek çok daha kolay oluyor videolamadan. Şimdi sıra hemen o üstündeki hazneyi tutturmaya geldi. Evet arkadaşlar, hemen şöyle size göstereyim. Bakın oturtturduk. Gayet de güzel oldu. Bunları da perçinledim. Şimdi şöyle uzaktan da size göstereyim. Gaz çıkışımız da burada. Şimdi bir tek ne kaldı arkadaşlar? Gaz bağlantısını yapıp ilk önce gazın nasıl çıktığını, nasıl yandığını gördükten sonra en son taşları döküyoruz. Ondan sonra işimiz bitiyor. Bayağı bir zorlandım delikleri denk getirmek için. Tabii kamerayı da asıp da bir yerden de maalesef çekim yapamadım. Ama parça parça yaptıkça ben size bunları paylaşıyorum. Şimdi rezidansı demiştik ısı ayarı için. Şurada da bakın, görüyor musunuz bilmiyorum. Şurada bakın. Bu da çakmak, manyetik çakmak için bir delik deldim ve onu geçirdim. Buradan da ısı ayarı için rezidansı deldim. Şu anda mekanizma tamamen hazır. Şimdi yerleştirelim. Hop. Evet. Şimdi de arkadaşlar hemen şöyle haznemizi yerleştirelim. Bu ısı ayarı için rezidansın gelmiş olan kısmı, gaz çıkışı, girişi ve burada da manyetik alan. Dediğim gibi ilk deliği buradan delmiştim. Hesapları yanlış yaptık. İkinci delik buradan. Onu tam denk getirdim. Şimdi diğer aparatı da yerleştirelim.
Evet arkadaşlar, sistemi tamamen oturtturduk. Ben şimdi size kamerayı çevireyim. Tekrardan bir görmüş olun. Gaz girişi çıkışı arkadaşlar. Bakın şu kısım. Burası da otomatikman rezidans kısmı arkadaşlar. Bu da çakmaklık kısmı. Oradan geliyor ve şu kısma giriyor. Bunu da bu şekilde sabitlemeniz lazım ki gazı tabii ki tam içeriye verebilirsiniz. Onu da tabii ki şuradan yapıyorsunuz. Buradaki yani o mekanizmayı tam anlamıyla sıkıştırmanız lazım arkadaşlar. Şimdi bir tek denemeye kaldı. Bakalım nasıl çalışacak ve yanacak. Gaz bağlantısını yapacağız. Evet arkadaşlar, borunun uç kısmını şöyle şekilde montajladım. Diğer tarafını da buradan sıkıyorum şimdi. Sistemimiz bu şekilde kurulmuş oldu. Ocağı da yaktık. Bu şekilde arttırıp alevlendirebiliyoruz veya kısabiliyoruz. Bir tek şimdi taşları dökmek kaldı içine. Evet, dizayn etmek lazım. Evet, ben şimdi kapatayım, bir de taşlarını içine dökelim. Ondan sonra da diğer taş döktükten sonra bir de o şekilde denemiş olalım. Şimdi evet, taşları Lav taşları. Tabii daha sabitlemedik. Böyle emanet duruyor burada. bunun için tabii özel bir masa yapmamız lazım. Dök gitsin aşkım ya. Dökeceğim de Şöyle kara düzen altına- gitsin. Altına taş sokuyorum şu anda bir tane. Şeylerin altına. Ha. Şimdi destek oluyor. Aytekin Co çözer. Arkadaşlar ben kocamın ismini Aytekin Co çözer koydum. Çünkü aşkım her soruna bir çözüm buluyor. Maşallah. Hatta şuradaki şeye bile çözüm buldu. Ne eksikti aşkım orada? Orada işte bir aparat eksik, gaz bağlantı aparatı eksik. Sen de oradan şimdi olması gereken bu değil tabii. O parçayı biz ileride alacağız değil mi? Yani almayı düşünüyoruz. Olursa da olur. Bulursa alacağız. Bulursak alırız bak. Tatlı şey. Gerçi Hollandaca yazıyor ama. Yetecek mi hayatım? Yeter. Şu ufak Çünkü taşları- üstlerini de kapatması lazım. Komple kapanması lazım o demir aslında. Görünmemesi lazım bildiğim kadarıyla. Ondan sonra alevler çünkü ondan sonra arasında da süzülüyor. Bence sen üzerine önce kapat. Kenarlar bile önemli. Minikler evet. Allah inşallah taşlar yeterli gelir.
Önemli olan şey Aytekin o demiri kapatma bebeğim. Bir de odun istiyorduk biliyorsunuz. Aşk. Keramik odun almak istiyoruz. Daha da orijinal dursun diye. Hani taşlar zaten aklımızda öyle vardı. Hani bunlar tam yetmese de bile işte üsttekiler de bence al şöyle demirin üzerine daha. Evet. Şimdilik öyle olsun. Sonra taşları falan koyduğumuzda keramik odunlar çok güzel olacak. Evet. Şurada kaldı bir tane. Bebeğim. Şurada açalım. Kim? Kadın eli değmesi lazım herhalde. Bak ya. Bak al sen al. Bir de benimle dalga geçiyorsun. Ya dalga geçmiyorum aşkım. Çünkü o deliklerin üzerinde olması çok önemli. Bu arada bu benim fikrimdi arkadaşlar. Çok istiyordum. Bir Beach Club'da görmüştük. Tabii. Alalım dedik. O almak Ve istiyordu, benim kocam de ben yapmak yaparım istedim. dedi. Yani bu kadar para yazık arkadaşlar, günah. Pahalı da yani hazır aldığın zaman değil mi hayatım? Evet. Evet güzel görünüyor. Taşlarımızı dizdik. Şimdi sıra geldi masa şöminesini çalıştırmaya. Evet. Güzel şimşekledi. Evet çakmağımız da çalışıyor. Biraz basılı tutuyorsunuz ki arkadaşlar iyi yansın. Evet. Buradan böyle gazınızı ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet. Çok Buna güzel. biraz daha böyle eşimin dediği gibi Keramik odun. seramik odun tarzında taşlar var. Onları da koyduğumuz zaman üstüne Çok güzel gayet duracak. iyi olacak. Hatta Acayip bu bile güzel. süper oldu. Evet. Odun tarzında taş eklediğimiz zaman gayet güzel olacak. Bence de çok güzel olacak. Yeter çünkü taş. Evet. Hollanda'da arkadaşlar, daha doğrusu Avrupa'da yapmak istiyorsanız benim videomu izlemeyi unutmayın. Muhakkak izlemelisiniz. Ve bunun maliyeti dediğim gibi çok bir şey değil. Açıklamalara Şuradaki yazarsın aşk. set, gaz seti diyeyim. Yanlış hatırlamıyorsam 50 49 euro muydu, civarında. 59 muydu? İşte bilmiyorum bakmam Belki lazım. şimdi zam gelmiş olabilir, 69 olmuş olabilir. Komple set isterseniz ben boruyu almamıştım. Boru bende vardı, gaz borusu. Şu anda gerçekten bence güzel. Güzel de bir sıcaklık veriyor. Evet arkadaşlar, masa şöminemiz Daha bitmedi ama. tamamdır. Tabii ki şimdi Sabitleyeceksin, bunun için, evet. masa yapmamız lazım. Ama ben bu sistemi size göstermek istedim. Çünkü gerçekten şu kısım bayağı bir uğraştırıyor. Bunu tabii sabitlemeniz lazım. Ben şu anda elimle tutuyorum. Buradan hem oksijen alması lazım. Yani buradan hem oksijen hem de gazın girmesi lazım ki alev alabilsin. Buradaki delikler tıkanırsa hiçbir şekilde söner. Bir de gaz sonuçta şakaya gelmez yani. Evet, gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, Aytekin Co. kendin yap şömineyi yaptı. Arkadaki şömine yeterli değil. Bir de bu şömineyi yaptı. Dışarı için evet bu dışarı bahçe şöminesi bu. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Ve üye olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı. Kendinize iyi bakın. Kocamı Görüşmek üzere. lütfen takip edin.